Croeso I chi i'r myfyrdod hwn. Os gofiwch chi, di Sul diwethaf nes I gyfeirio at y ffaith mae Iesu yw'r arglwydd, yw'r gyffes fwyaf gallu rhoi. Ac mae hwnna'n gyffes sydd yn cael ei rannu gan filiynau o bobl ar hyd a lled y byd. Ac fe ddylen ni ystyried pob un ohonyn nhw fel brawd a chwaer yng Nghrist I ni. Pwy bynnag I nhw, bynnag traddodiad maen nhw'n dilyn, os nhw'n cyffesu Iesu'n arglwydd. Maen nhw'n frodyr ac yn chwiorydd I ni. Ond nid bob tro mae'r gyffes yn cyfleu beth sydd yn union ar feddwl pobl wrth I bod nhw yn dweud hynny, ac mae Iesu yn ein rhybyddio ni bod hynny'n gallu digwydd, a bod ni'n gallu cael yn camarwen gan bobl sydd yn cyffesu Iesu'n arglwydd, ond eto ddim yn gweithredu'n unol ag ewyllys Duw. Os ydyn ni'n cyffesu Iesu'n arglwydd, meddai Iesu I hunan, yna rhaid dilyn ffordd Duw, gweithredu yn unol ag ewyllys Duw. Yn y bregaeth ar y mynydd yn Efengyl Mathew, yn y 7fed bennod o Efengyl Mathew, mae Iesu'n cyfeirio at hyn. Nawr, ni'n ymwybodol, mae'r rhan fwyaf o esbonwyr yn gytun mae casgliad o ddywediadau o eiddo'r arglwydd Iesu, dywediadau a bydde fe wedi I cyflwyno i'w cynulleidfaoedd sawl gwaith mwy na thebyg yn ystod I weinidogaeth, ac o dan wahanol amgylchiadau. Mae rhai o dywediadau yn ymddangos yn Efengyl Luc, er enghraifft, o dan sefyllfaoedd eraill. Felly mae Mathew wedi dwyn y cyfan at ei gilydd a rhoi nhw fel un bregaeth ar y mynydd. Cyfarwyddiadau i'r eglwys nhw. Mae'n galw'r disgyblion ato yn ôl Mathew, yr egin eglwys, ac yn ei cyfarwyddo nhw yn y modd hwn. Ac mae e'n rhoi rhestr o ffordd y mae pobl I weithredu o dan wahanol amgylchiadau. Ac meddai fe ar ddiwedd y bregaeth yn ôl, ffordd mae Mathew wedi rhoi ddi, mae e'n dweud hyn. Nid pawb sy'n dweud wrthyf, arglwydd, arglwydd, fydd yn mynd I mewn I deyrnas nefoedd. Ond o sawl sy'n gwneud ewyllus fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw fel ni'n cofio yw dydd y farn, dydd y bydd popeth yn cael ei ddwyn I drefen, y traws newid mawr yn digwydd, dyna'r dydd hwnnw. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw, arglwydd, arglwydd, ond I fi am yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di yn bwrw allan gythreiliad, ac yn dy enw di yn cyflawni gwirthiau lawer, ac yna dywedaf wrthynt yn ei hwynebau, nid adna bîm erioed mohonoch. Ewch ymaith oddi wrthyf chi ddrwg weithredwyr. A'r drwg weithredwyr, wrth gwrs, yw y sawl sydd ddim yn gwneud ewyllus fy nhad, meddai Iesu, yr hwn sydd yn y nefoedd. A mae Iesu'n cydnabod yn y fan honno bod pobl nad I nhw yn Gristnogion yn gallu cyflawni gwirthiau, neu'r hyn sy'n cael ei ystyried fel gwirth yn y diwylliant arbennig sydd ohoni. Mae pobl yn gallu cyflawni hynny, mae pobl yn gallu pregethu, proffwydo, mae pobl yn gallu esgyn pilbyd a dweud yn enw Iesu. Arglwydd, arglwydd, yn cyffesu Iesu'n arglwydd. A dewch I ni gyd a cyffesu Iesu'n arglwydd nawr, halleluia, halleluia. Ond, sydd ddim yn gwneud beth yma Duw y moyn iddyn nhw wneud. Ac ni'n gwybod yn yr bregaeth ar y mynydd yma Iesu yn rhoi amlinelliad o beth mae Duw y moyn I bobl I wneud. A ni'n gweld hynny yn y gwynfydau, er enghraifft. Mae Duw y moyn I bobl fod yn drigarog. Mae Duw y moyn I bobl fod yn addfwyn.
Mae Dyw yn moyn I bobl newynu a sychedu am gyfiawnder. Gweithio mwyn cyfiawnder. Mae Dyw yn moyn I bobl fod yn dangnefeddwyr. Gweithio dros gweithredwyr heddwch. Gweithio dros heddwch. Mae Dyw yn moyn na. Ond ni'n gwybod, yn ni, bod yna bobl fel mae Iesu'n dweud yn y fan hon yn esgyn yn pilpidau ni ac yn moli Dyw ac moli Iesu, moli enw fe ac yna fel John Williams, Bryn Siencyn, ni'n gwybod amdano fe fel enghraifft glasurol, nid fe oedd yr unig un, oedd miloedd eraill yn debyg iddo fe. Oedd e'n gweiddi Hallelujah, Iesu yw'r arglwydd adeg y diwygiad yn 1904 o 5 ac oedd e'n pregethwr arbennig o wych, mae'n debyg. Oedd e'n un o'r pregethwyr gorau fi ym Mwlbydau Cymru eriod. Ond yn adeg y rhyfel mawr, oedd e'n defnyddio enw Iesu ac yn esgyn y pulpid ac yn annog bechgyn ifanc I fi mas I ladd bechgyn ifanc eraill. Nawr, ni'n gwybod bod pobl yn gallu moli Dyw ac hefyd gweithredu yn groes i'w ewyllus e. Ac mae Iesu'n rhybuddio ni rhag pobl fel yna ac I beidio bod yn pobl fel yna. Dyna beth yw pwrpas yr hyn y mae'n dweud yn y fan honno. Mae Richard Rohr, un o'r diwinyddion gorau sydd yn cyfnod ni, yn sôn am bobl fel hyn. Mewn pregaeth y mae'n dweud hyn. I gyfieithu fe wedi codi fel ddan o'r we ydw I. Mae meddai fe, ers dyddiau Cystennyn, does dim pwysles wedi bod ar ddilyn Iesu. Nid ydym wedi sylfaenu'n ffydd ar ddilyn Iesu, a gwneud yr hyn a wnaeth ef. Gan fwyaf fe bwysleisiwyd addoli Iesu. Felly dyna pam y deithoch i'r cwrdd I fe. Mae'n gofyn i'r gynulleidfa I addoli Iesu. Chi'n gwybod na afynodd Iesu I chi wneud hynny? Fe afynodd I chi I ddilyn e. Un o'r ffyrdd clefra I osgoi gwneud yr hyn a wnaeth ef yw ei droi yn rhywun I waddoli. Ac meddai diwynydd arall Kurt Stuckmeyer yn ei gyfrol A Conspiracy of Love. Mae llawer o bobl yn credu yn Iesu. Mae'n dyn ni garu'n angerddol. Mae'n dyn ni addoli a'i ogoneddu. Molant I enw. Gwahoddant ef i'w calonnau a'i dderbyn fel ei harglwydd a'i gwaredwr. Ond nid oes llawer o bobl yn fodlon I ddilyn. Nid oes llawer o bobl yn fodlon fod yn rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder. Bod yn drigarog. Nid oes llawer o bobl yn fodlon fod yn dangnefeddwyr. Yn weithredwyr heddwch. A dyna'r broblem. Y broblem oesol. Yn enwedig oedd ar dyddiau Cystennyn pan nath y wladwriaeth gefnogi yr eglwys a'r eglwys yn ildio i'w grym hi ac yn gwneud beth oedd y wladwriaeth yn moyn. A dyna yw'r sefyllfa hyd heddi yn anffodus. Mae angen I ni fel anghydffurwyr I beidio a chydymffurfio ar drefn honno a dilyn Iesu a gwneud a dweud beth mae Dyw yn moyn I ni wneud a dweud. Nawr, wrth edrych ar hanes Seion, I ni yn gweld cyfnod pan mae pobl yn dod yma yn weinidogion yn y 19fed ganrif ac yn ddim yn dilyn Iesu'n iawn. I bod nhw yn ei gyffesu fe ac yn dweud I bod nhw yn ei addoli fe ac yn y blaen. Ond eto I gyd oedd rhyw bethau o'n nhw'n gwneud oedd yn achosi amheuaeth fawr. Yr enw sy'n cael ei roi ar bobl tebyg I hynny, pobl sydd yn dweud I bod nhw yn credu yn Dyw ac yn dilyn Dyw yn Iesu,
yw, ond yn gweithredu yn gwbl wahanol i hynny, yw antinomiad. Ac yn y 19fed ganrif, mi oedd yr antinomiad yn achosi dipyn o broblem. William Williams Pantycelyn yn cyfeirio atyn nhw yn ei gyfrol y Theo Memphis, ac yn dweud I fod nhw yn ddreinen yn yslys yr eglwys, ac yn broblem fawr. Mae yna bobl sydd yn gwneud hynny. Ac fi un tebyg I hynny yma yn weinidog I annibynwyr Cylch Llandysul, oedd yn cwrdd â Pantecreiddin, ac annibynwyr Cylch Pencader, oedd yn cwrdd â yn Nghapel Mair, yn Ffynnon Fair, yn pentre hwnnw. I enw fe, enw un ohonyn nhw, dylen I ddweud, ac olynydd I James Lewis, gyfeirio ni ato tro diwetha, a'i mab hwnnw John Lewis, oedd William Perkins. Nawr, oedd James Lewis a John Lewis fel y gwelon ni, a Lewis hefyd yn arall, nid o'r un teulu, oedd yn weinidog am gwpl o flynyddoedd yma. Mi ro'n nhw'n galfiniad mawr. Uchel galfiniad yw'r term sy'n cael ei defnyddio I sôn am y math o galfiniaeth. Nawr, mae yn broblem ymhlith yr uchel galfiniad, neu oedd pryd hynny, fel mae Williams Pantycelyn yn pwysleisio. Oedd e'n broblem yn eu plith nhw bod pobl oedd yn credu I bod nhw'n gadwedig, bod nhw ddim yn gallu cwmpo oddi wrth ras, yn ôl 5 pwnc Calvin, bod nhw'n gadwedig dros beth bynnag bydden nhw'n wneud. Ac o'n nhw'n gweithredu mewn modd weithiau yn eitha ffiedd. Ond eto yn credu bod nhw'n dal yn gadwedig. Antinomiad. Anti yn erbyn nomios y gyfraith. Pobl oedd ddim yn credu bod nhw dan unrhyw fath o reolau yn eu bywydau. Ond nhw'n cael gwneud fel o'n nhw'n moyn. Ac fe fydde nhw'n dal I fod yn gadwedig. Dyna o'n nhw'n meddwl. Ac enw un o'r gweinidogion ddath i'r fro hon, oedd yn arddel yn ôl fel y gallwn ni ddeall, y math na o syniadau oedd William Perkins. Nawr brodor o ddimbych oedd ac mi nath achosi lot fawr o broblemau a gofid pan ddath yma yn weinidog. Mi nath rannu'r eglwysi, rannu'r eglwys ym Mhencader a rannu'r eglwys ym Mhantecreiddin. Dwy garfan yn erbyn ei gilydd. A'r bobl bwysig oedd yn ei gefnogi fe, bobl cyfoethog, ac mae rheini bobl cyfoethog yn gallu bod yn antinomiad, hynny yw, ni'n gallu ennill yn cyfoeth a bod yn gadwedig. A weithiau beth mae Iesu'n gweud, wrth gwrs, ond ni'n gallu bod yn gyfoethog iawn ac yn gadwedig yr un pryd. A dyna oedd eu cred nhw, ac mi ro'n nhw yn cefnogi rhywun oedd yn arddel syniadau tebyg. Gwendid mawr William Perkins, mae'n debyg, oedd I fod fel mae'n cael ei gofnodi yn gyfaill mawr I Sir John Heydyn. Nawr, ffurf Gymraeg yw Sir John Heydyn, ar yr ymadrodd Saesneg Sir John Barleycorn. Ffordd arall o weid cwrw yw hynny wrth gwrs. Oedd e'n gyfaill mawr i'r ddiod feddwl. Oedd e'n hoff iawn o bartio siwr o fod, a mwynhau yn y modd hwnnw. Ond hefyd mi roedd e'n dweud pethau oedd yn gros I ddeall pobl eraill o'r Efengyl. Ac fe nath bobl godi a gofyn iddo fe I fynd. Ond gwrthododd wneud hynny. Achos oedd cefnogaeth yr ymddiriedolwyr yn Pencader ac ym Mhantecreiddin gydag Ar pryd hynny, yr ymddiriedolwyr oedd yn cael ei ystyried, hynny yw pobl oedd yn dal yr eiddo oedd yn cael ei ystyried fel y garfan bwysica. Wedi hynny, yn dilyn achos a fi oedd yn
yn Hermon Cynwyl Elfed. Wedi hynny fe ddeithbwyd hi i ddeall mae'r gynnig lleidfa yw'r gair terfynol, yw'r awdurdod terfynol yn neithuriad yr eglwys yn ôl trefn yr annibynwyr. Ond yng nghyfnod William Perkins yn y 19th ganrif, o gylch y flwyddyn 1770 fyna, o'n nhw'n credu'n wahanol. Ac mi roedd y bobl, yr ymddiriedolwyr, y bobl ariannog benna, fydde'r rheini yn gefnogol iddo fe. Ond gydag amser ath e ry bell i reini hyd yn oed. Ac fe ofynnwyd iddo fe i fynd. Ond oedd yr eglwysi wedi rannu. Mi roedd gynulleidfa yn capel Ffynnon Fair yn Pencader wedi mynd i addoli eto yn Cwm Hwblin. Ac mi roedd y gynulleidfa yn Pantacreiddin, achos oedd y ymddiriedolwyr fyny hefyd yn gefnogol i William Perkins. A'r rhan fwyaf gynulleidfa wedi mynd i addoli yn Pant Gwyn, unwaith yn Rhagor. Ac yn mannau hynny yr oen nhw am ychydig fisoedd beth bynnag, cyn bod William Perkins yn penderfynu na alle fe aros mwyach, ac fe symudodd ymlaen i gydweli mae'n debyg, ac yn y fan honno fe ffindodd ei hunan mewn trafferth eto. Y rhai yn gweud mae'n Llundain oedd e, bod e wedi mynd o gydweli i Lundain. Ond mwy na thebyg mae'n cydweli oedd e, ac fe nath e helpu rhyw berson, oedd we presgang yn mynd o amgylch y lle. Chi'n gwybod am y presgang, siwr o fod pobl oedd yn cael eu cipio gan y presgang i fynd i wasanaethu yn y llynges. Bydden nhw'n mynd am bwyty'r lle, gwbl gyfreithlon wrth gwrs, mynd am bwyty'r lle ac yn dal person yn ei wendid ar rhyw noson yn ei feddwdod neu beth bynnag, ac yn ei lusgo fe i'r llong, ac fe fydde fe'n gorfod gwasanaethu ar y llong wedyn ni. Wel, fe gipiwyd rhyw berson yng Nghydweli gan y presgang, ac fe nath William Perkins chwarae teg iddo fe, dangos i fod ei galon yn iawn, yn mynd i helpu yr un oedd wedi cael ei gipio yn y modd hwn. A llwyddodd i ryddhau drwy ymosod ar y presgang, a bu rhaid iddo fe ddianc. Ac wedyn ni, ar ôl y digwyddiad hwnnw, yr ath e Lundain. Mae'n athebig, a ni ddim yn gwybod beth ddigwyddodd iddo fe wedyn. Ond dyna'r trafferthion a choswyd yn yr afalydd hon yn Llandysul a Phencader gan berson oedd yn antinomiad. Ac wedi hynny, wrth gwrs, fe welwyd bod angen cael pobl oedd yn fwy parod i fod yn weithredol. Fe nath gwbl o weinidogion wedi hynny adel o dan amodau amheus iawn. Un ohonyn nhw, ychydig flynyddoedd wedi William Perkins a gweud y gwir, un ohonyn nhw oedd gŵr o'r enw Benjamin Jones, neu Eben Jones. Ac fe nath ymadel ar eglwysi yma o dan amodau amheus iawn. Fe nath just diflannu. Ac fe nath i Bwllheli yn y pen draw. Fe gyda llaw y bregethodd yn Llanfyllin y bregeth nath argyhoeddi Anne Griffiths. Ac newidodd hi ffyrdd a dod yn un o emynwyr mwyaf Cymru yn y ferganyniad. Ond dyna ni. Dyw hanes yr eglwysi yma ddim yn un oedd di-storom, fe roedd yna dipyn o gynnwrf. Ond diolch i Dduw, pob un ohonyn nhw yn helpu i adeiladu dealltwriaeth o'r eglwys o'i rôl, i gyffesu enw'r arglwydd a'i ddilyn. A gobeithio, mae dyna y gallwn ni wneud. Gallwn ni fod ymhlith y rhai sydd yn dweud arglwydd ac yn ei ddilyn. Amen.